Witam Was pięknie, Rostomili. Dość dawno my się nie widzieli. Miałem kapkę roboty kole chałupy, ale teraz już mam chwilę, wieczór, tuż coś Wam powyrządzą po naszemu, cieszyńską rzeczą. A dziś Wam coś grzeknym mało wiele o mantlu. Rostomili, mantel to jest jedno z tych słów w cieszyńskiej rzeczy, co ono pochodzi z języka niemieckiego. I iny wam tak rzeknę na początek, tak krótko, że kupa wiecy, które są w cieszyńskiej rzeczy, ludzie nie poradzili pomianować. I brali słowa z niemieckiego, z innych języków, a język niemiecki w cieszyńskiej rzeczy był na szachtach, we werkach, tam kany były takie roztomańte maszyny, co one nie miały swojej nazwy. Ludzie nie poradzili to pomianować. Próbowali pomianować to jakoś po swojemu, ale majstrzy, ci inżynierowie, oni byli Niemcy, tuż chnet i ci, co robili na werkach, co robili na szachtach, oni te słowa od tych inżynierów przejęli. No a mantel też, no bo po polsku rzekniemy płaszcz. No a w cieszyńskiej rzeczy jakoś ten mantel się tak zakorzenił, że wszyscy na płaszcz prawią mantel. A jako to było z tym mantlem, to posłuchajcie. Ja se wspominam, że stażyków mantel jeszcze długo wisiał na rechli, choć stażyczka już nie było na świecie porę roków. I jeden mantel wisiał od Maryi, był chruby, a na czarnych kneflach były orzełki. Starzy go dostali jeszcze jak robili jako ajzybaner. Drugi mantel wisiał na rechli we wasz kuchni, a starzy oblekali go jak szli w zimie do pola. Stareczka też mieli mantel, ale krótszy. On nie był tak ciężki, a oblekali go iny w ten czas, kiedy szli pożykać do kościoła. Wiele razy było tak, że jeden mantel się oblekało caluczki żywot. Iny, że z początku paradnie nawiesieli, a potem użyny do chlewa ku odbywaniu. Synek jeszcze niż się ożenił, jak dostał pierwszą, drugą, potem trzecią wypłatę, to se zajechał do miasta, a w magazynie z obryczkami se kupił szumny mantel. Dycki w zimie w nim drepsił do kościoła, oblekał go na pogrzeb, nawiesieli, lebo na jakąś inkszą imprezę, ale po tym Dycki go z patki powiesił pięknie na wieszoku do Odmaryje. Żenił się też w zimie, tuż też go miał na sobie, obleczony w kościele, kiej prawił babie, że przy niej będzie aż do śmierci. Dycki się kupowało mantel, kapkę większy, jako był chłapiec, bo kupa razy było tak, że chłop stłusnął, a w ten czas by se musiał kupić nowy mantel. A tak, choć mantel na nim wisiał, jako na ostropcu, to aspoń uszporował kapkę grejcarów. Jednako nic nie ma na wieki. Tuż potem, za jakiś 200 roków, stary mantel się powiesiło na rechli we wasz kuchni, a szło się kupić nowy mantel, kapkę większy, co się go oblekało na jesień, na jor, a w zimie. Jak się szło kańsik na lepszą. Tuż, a co się robiło ze starym mantlem? Nawet się go nie wyciepowało, iny się go oblekało na każdo. Gazda jak szło odbywać w zimie, to go wciepał na pleca, a choć się zmazał, to się nic nie robiło, bo to już była oblyczka kole chałupy, a ku robocie. Starucny mantel oblekali staziczek, jak już im było przez 80. Iny, że czym im było więcej roków, to tym stary mantel mieli więcej wzocy. Ten mantel se przeca kupili, jak im było oto 20 roków. A choć go zaczęły już żrać chroboki, to zawdy, kiedy go mieli na sobie, to se wspominali młode roki, jak drepsili w nim nazolity ku stareczce. Starego mantla nigdy się nie wyciepowało, a było tak, że w starej chałupie na rechli były powieszane 3 a i 4 mantle od stazików, a od prastazików.
Młodzi syncy se ich oblykali, jak trzeba było w zimie wartko coś ich zrobić na polu, abo chnet pomóc fotrowi, a było zima jak pierun, bo mróz zgrzypiał pod budkami. Gazda też wiele razy se oblyk stazików mantel, jak szł do szopki, lebo do garaży coś i posprawować. Stareczka mieli mantel krótszy, iny po kolana, a ona se go mieli długo na wieszoku w Olmaryi, a i 300 roków. Po tym jak se kupili nowy, to ten stary dali cerze, lebo wnuczce, bo przeca go nie będą wieszać na rechli, a odbywać w nim gowiedzi a bydła. Gazda też wiele razy stary mantel dował synkowi, lebo wnukowi, ale chłopi więcej w zimie drepsili kole chałupy, a furt cosik robili na polu, tuż swoi stare mantle mieli jako oblyczka na każdo. Gaździno a starka też jak szły do pola, a było zima, to wartko oblykły na siebie chłopski mantle, co one wisiały we wasz kuchni, iny, że wyglądały w nich srandownie, jak orstwie, co na nich wisi kapkę siana. Starzików mantel eszcze kańsik wisi w starucnej Olmaryi we wasz kuchni. Kieby żyli, to by se w nim drepsili po placu w zimie, a co chwila by se kańsik siedli, a wspominali by kany, a kiej w nim byli za młodu. Wiela dziołch się za nimi dziwało, bo jak drepsili w szumnym mantlu po dziedzinie, to byli jako grof, kiedy się dziwo wiela mo wszędzi gruntów. Chruby starzików mantel je tak ciężki, że go nie poradzi dźwignąć wnuk, ale można, że za porę roków se go oblecze, a będzie w nim drepsił w zimie po placu. A w tym chrubym starzikowym mantlu je fajnie, je ciepło, bo kiedy się go oblecze, to jakby się człowiek oprzył o kachlok, w starucnym mantlu naisto je, a było całe starzikowe żywobyci. Rostomili, dziękuję pięknie. Jak mocie radzi moi drzistani, moi fulani, to mocie taki obrozek kole mojej głowy. Subskrybujcie pyty mój kanał po naszemu, a drugi obrozek to jest film, co się wam można będzie podobał, a na kiery was pięknie pozywam. Miejcie się fajnie, niech się wam wszystkim darzy.